Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad. Shalatan tunjina biha min jami'il ahwal wal afat. Wa taqdi lana biha jami'al hajat. Wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at. Wa tarfa'una biha 'indaka a'lad darajat. Wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairat fil hayati wa ba'dal mamat. Amma ba'du. Yang saya hormati para alim ulama, para tokoh masyarakat, para sesepuh, wabil khusus guru kita, Kiai Saiful, yang datangnya dari Jember, dan semua tokoh masyarakat desa, desa apa? Dhabuwân. Dhabuwân. Bân sadhâjâ panitia takmir masjid. Bân sadhâjâ para hadirin hadirat sè bâdhân kaulâ molja'aghi. Mandhâr moghâ Allah Subhanahu wa Ta'ala è malem mangkèn nyathet toju'en kaulâ panjhennengngan nèka amal sè ètarèma. Amin, Allahumma. Mandhâr moghâ toju'en panjhennengngan sadhâjâ nèka bhârengngan kalabân rahmatta Allah. Mandhâr moghâ toju'en kaulâ panjhennengngan sadhâjâ abhâreng kalabân barokana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Amin, Allahumma. Pola la tadâ' baterena, ya. Tes. Pola la molè marè la. Allahumma shalli ala Muhammad. Alhamdulillah. Dhân kaulâ panjhennengngan è malem mangkèn apolong è dhâlem sèttong acara sè saè, mandhâr moghâ kalabân barokana acara panèka dalam rangka memperingati Isra wal Mi'raj, dalam rangka ngaèng-ngaèng kejadian sè agung sè terjadi dâ' Kanjeng Nabi Muhammad, mandhâr moghâ kalabân barokana acara nèka kaulâ panjhennengngan ècatet orèng sè pantes ollè syafa'atta Kanjeng Nabi. Amin, Allahumma. Arapa? Oh, porop. Tes, tes. Nyamanan rèya. È roma. Tes, tes. Enjâ' ghi' odi' rèya. Yalah, mon matè angghuy ya, Dik. Allahumma shalli ala Muhammad. Sampèyan onèng Napa Isra Mi'raj nèka, para hadirin? Onèng napa bhunten? Pa', onèng napa bhunten napa Isra Mi'raj nèka? Taon bâri' bâdâ pangajiân Isra Mi'raj napa bhunten? Tadâ' ghi, corona ghi. Samangkèn ta' corona. Ulang tahunnya apa Isra Mi'raj nèka, para hadirin? Mon tadâ' sè jâwâb, pola tadâ' sè bhâjâng, yâ. Tolèsanna apa, dinna'? Korang rajâ ta' tolèsanna, yâ? Ulang tahunnya sholat. Kèng kaulâ ta' bahasa bhâjâng kaulâ. Ta' bahasa bhâjâng. Ta' nerrangaghina bhâjâng. Isra Mi'raj nèka, para hadirin, terjadi dâ' pasèra? Isra Mi'raj, kejadian Isra Mi'raj ini terjadi pada siapa? Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Parlo èkaonèngè, para hadirin, ghi. Sesuatu, napa bhâi sesuatuna nèka, mon bâdâ kaètanna sareng Kanjeng Nabi, kalau sesuatu ini ada hubungannya dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apapun itu, kejadian apapun itu, misalla, acara apapun itu, acara malem mangkèn nèka, napa bhâi mon parkara nèka bâdâ kaètanna sareng Kanjeng Nabi, hal apapun itu mon bâdâ kaètanna sareng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka hal itu adalah hal yang pasti bhâkal èpamolja, bhâkal èrghâ'è aghung sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amèt, ta' langkong. Malem mangkèn Isra Mi'raj. Isra Mi'raj nèka molja napa ta' molja, para hadirin? Kejadian sè terjadi ka Kanjeng Nabi nèka molja napa ta' molja? Sampèyan la ghellâ' toju' molaè jam bârâmpa è kanto? Mulai jam berapa di sini tadi? Jam 7. Apa bhâi sè la èkalako? Langsung toju' tok. Tadâ' maca, anu, ya nabina tadâ' ghellâ', serakalan kadâ' tadâ'. Bu langsung toju' ollè berkat ngèdingngaghi pangajiân, nga' nèka? Eh? Kemma bâlâ jomblo ghellâ' ro? Kaulâ nèka ya mbâ' jomblo bânnya' ghellâ' kassa'. Kemma orèng ma' tadâ' kabbhi? Remasnya ini, mana orangnya? Di belakang layar. Napa bhâi acarana, para hadirin, mon acara nèka bâdâ kaètanna sareng Kanjeng Nabi? Sampèyan misalla toju' malem mangkèn, niat memperingati Isra wal Mi'raj yang diadakan oleh masjid, masjid napa nèka? Masjid napa? Baiturrahman, Desa Dawuhan. Nga'-enga', para hadirin, ghi, acara mon bâdâ kaètanna bi' Kanjeng Nabi jhâ' cem-macem. Oh, Isra Mi'rajan polè. Ollana corona bâdâ bhâi acara, ta' tako' polisi, jhâ' cem-macem. Apa saja yang ada hubungannya sama Kanjeng Nabi, oh, ta' osa mè-rammè satèya polana corona, ngadâ'aghi è dâlem masjid bhâi sakonè'. Onjhângan tatangghâ masjid tok, ta' osa mè-rammè. Jhâ' èrasanè. Enga', para hadirin, sesuatu nèka mon bâdâ kaètanna bi' Kanjeng Nabi, sènga' abâlât rajâ. Abâlât rajâ. Bân sesuatu nèka, para hadirin, mon nyambhung ka Kanjeng Nabi, sobung sè kènè'. Sobung sè ta' molja. Oh, acara kènè', ta' osa mè-rammè la. Bo, sènga', jhâ' cem-macem, jhâ' ngoca' kènè'. Isra Mi'raj, memperingati kejadiannya Nabi, hati-hati sampèyan. Maulidun Nabi, hati-hati. Nuzulul Quran, terjadi sama Kanjeng Nabi, hati-hati. Sènga' la, bâkto-bâkto kassa', acara-acara semacam itu mandhi, para hadirin, sènga' hati-hati, jhâ' cem-macem. Mangkana ulama nèka bânnya' acara pangajiân, acara nèka pastè mandhâr moghâ sampèyan ollè barokah kabbhi, amin. Mandhâr moghâ otangnga lunas, amin, dan lain semacamnya. Ate-ate. Acara seperti itu mandi, para hadirin. Amèt, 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 amèt. Sampèyan onèng Abu Lahab? Tadâ' sè tao. Pola ta' pernah ngèdhing nyama Abu Lahab pola. Bângko ta' tanya kennal, pernah temmo salaman, foto bhâreng, enjâ'. Ngèdhing nyamana masa' ta' toman. Tao napa bhunten Abu Lahab? Ma' lèya' rèng dhâbuwân rèko. Mon lapar kambi kakan berkat jâ la dinah ta' apa-apa. Allahumma shalli ala Muhammad. Tao napa bhunten Abu Lahab? Pernah ngèdhing napa bhunten Abu Lahab? Sapa Abu Lahab nèka? Sèra, para hadirin? Pamanna Kanjeng, mosona Kanjeng, orèng sè palèng bâji' dâ' Kanjeng. La lengkap Abu Lahab nèka. Tabbat yada Abi Lahabin, ma aghna anhu maluhu wa ma, sayasla naran dzata lahabin wa imra'atuhu hammalatal fi jidiha hablum. Nah, jâwâb Abu Lahab. Abu Lahab nèka, para hadirin, ghi. Sakèng bâji'na ka Kanjeng Nabi, saking bencinya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, suatu ketika pernah Abu Lahab nèka ngèbâi juglangan. Onèng juglangan sampèyan? Lobâng. Lobâng nèka è jhâlân, angghep la embong nèka. Embong sè biyasa èlèbâtè sareng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sakèng bâji'na ka Kanjeng Nabi. Ngèbâi jegglongan nèka, jegglongan kassa' di dalamnya itu diisi duri. Èssè'èn duri. Ambi' thok-ketthokna korma. Korma nèka padâ bi' apa, nyor. Tapè korma nèka lebbi ano, lebbi kaku. Korma kassa', tangkainya korma itu, daunnya korma, èketthokèn ghir-pèngghirra. Ibaratna nèka kajuna korma, karè akacangka kassa', para hadirin, mon èketthokèn kan tajem nèka. Èessè'èn kassa' bi' èessè'èn duri. Somor ghellâ'. È jhâlân sè biyasa èlèbâtè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi, èabâs. Oh, Muhammad lèbât. Muhammad la lèbât. Dhâggi' molè pastè lèbât dinna' polè. Ketika Nabi Muhammad lèbât, è jhâlân kassa', ètotobhân lobâng kassa', ngèbâi lobâng pas ètotobhân daun, èberri' duri, èberri' duri, ètotobhân daun, ètotobhân tana. Sehingga ta' katèla'. Sehingga ta' katèla'. Lha nèka, para hadirin, orèng, bâjângaghi sampèyan la, bâjângaghi. Bâdâ somor èssèna duri, mon bâdâ orèng sè ghâgghâr dâ' kassa', loka napa ta' loka? Loka. Nèka, subhanallah, para hadirin, Nabi Muhammad nèka orèng sè èjâgâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, nabi yang paling dicintai oleh Allah, ta' kèra ta' èjâgâ. Èjâgâ bi' Allah, para hadirin. Ternyata, sadurung Kanjeng Nabi nèka palèman, sebelum Rasulullah ini pulang, ternyata ada satu perempuan yang lewat di jalan itu, dan perempuan ini jatuh ke dalam sumur itu. Sèra orèng sè labu nèka? Binèna Abu Lahab dhibi'. Anu, jhâ' ghi-dengghi sampèyan. Mon sampèyan alako dengghi, pasti bâlessanna nèka bâli ka kalowargana sampèyan dhibi'. Na'udzubillah min dzalik. Sè ghâgghâr nèka binèna Abu Lahab, para hadirin. Tapi subhanallah, dalam satu keterangan itu disebutkan, subhanallah, gara-gara somor ini, Abu Lahab itu membuatnya untuk Nabi, walaupun untuk menyakiti Nabi, karena niat ngangghuy Kanjeng Nabi. Somor rowa bâdâ barokana, para hadirin. Binèna Abu Lahab rè sè labu ta' loka sama sekali. Allahumma shalli ala Muhammad. Sumur yang banyak durinya seperti itu, ndak masuk akal orang yang jatuh ke dalam situ ta' loka, ndak masuk akal. Binèna Abu Lahab sè ghâgghâr ka somor ta' loka. Bâjângaghi, arapa? Polana somor rèya angghuy Kanjeng Nabi aslina. Walaupun kaangghuy nyakè'è, padahal Abu Lahab nèka moso. Jahat ka Kanjeng Nabi. Binèna Abu Lahab nèka jahatan polè, para hadirin, ka Kanjeng Nabi. Subhanallah. Orèng sè jahat odi' è jhâmanna Kanjeng Nabi, di antara salah satu belas kasihannya Rasulullah. Karena Rasulullah nèka èsebbhut rahmatun muhda. Rahmat sè èwujudaghi bi' Allah è muka bumi yang dihadiahkan kepada seluruh penduduk alam yang mau sama dia. Orèng sè amosoè ollè barokana sakonè', para hadirin. Kaulâ ta' nyarèta'aghi barokana kassa'. Nèka jahatta Abu Lahab, ki. Abu Lahab nèka jahatta. Jahatnya seperti itu, para hadirin. Lo nèka, Abu Lahab nèka èeccap neng Al-Qur'an, è ayat ghellâ' sè èbâca sareng sampèyan, "Tabbat yada Abi Lahabin wa tab." Èeccap Abu Lahab ini wajib dia itu di neraka Jahim selamanya. Lo itu, para hadirin, Abu Lahab sè la èeccap bâdâ è naraka salamana dengan ucapan, "Tabbat yada Abi Lahab." Rowa Abu Lahab ècarèta'aghi bahwasanya Abu Lahab nèka bân arè Sennèn ollè diskon ta' èsèksa è naraka saarè mon arè Sennèn. Nga' arè nèka, arè nèka arè Sennèn, ghi. Abu Lahab itu nggak disiksa setiap hari Senin. Setiap hari Senin, sabbhân minggu. È naraka. Amèt, naudzubillah. Mon kaulâ panjhennengngan lebbu naraka, ta' kèra andi' diskon ollè prai seminggu sakalè, tadâ'. Tidak ada jaminan. Jaminan apa yang akan kita punya? Abu Lahab itu, para hadirin, sejahat itu, ternyata dia ini di kuburan ollè diskon dari Allah, ta' èsèksa bân arè Sennèn, saarè bhenteng. Èberri' ngènom, èberri' kakanan, èberri' nèka, neng naraka nèka, para hadirin. Dâlem sèttong riwayat èsebbhuttaghi èkèrèmèn aèng dâri sowarghâ, ca'èpon. Èkèrèmèn aèng dâri sowarghâ. Dâlem sèttong riwayat polè èberri' ngènom, èberri' buwâ. Ada contona, ghi. Bâdâ, bâ'na, ta' osa lè-tolèyan, Pak. Bu, ta' osa lè-tolèyan, ta' osa. Carèta rèya, carèta. Loh, itu kenapa? Sampèyan tahu apa sebabnya Abu Lahab nèka ma' èsapora bân arè Sennèn? Èdispensasi. Arapa polana? Nga' nèka carètana. Abu Lahab nèka bânnya' budhâ'ân. Onèng budhâ' sampèyan? Haddam. Bânnya' haddamma. Di antara salah satu haddamnya Abu Lahab nèka, para hadirin, bâdâ sèttong nyamana Thuwaibah. Sapa nyamana? Thuwaibah. Nga'-enga', yâ. Dhâggi' bherri'na pertanyaan bi' engko'. Sapa sè bisa jawab, bherri'na hadiah. Apa saja yang sudah saya terangkan dari depan, sè bisa jawab, bherri'na hadiah. Mon ta' bisa, majâr ka engko' 10.000. Allahumma shalli ala Muhammad. Bherri'na hadiah mic. Sè bâdâ è mèja nèka èbâghi kabbhi mic. Gelas. Apa rèya nyamana? Taplak. Mèja. Aèng. Ada salah satu budaknya Abu Lahab ini namanya Thuwaibah. Binè'. Lha, Thuwaibah nèka, para hadirin, molaè lambâ' biyasa arèwang, biyasa abhânto ladin è dâlemma Sayyid Abdullah. Sèra Sayyid Abdullah nèka? Halo. Kri, kri, kri. Sèra Sayyid Abdullah nèka? Allahumma shalli ala Muhammad. Halo. Sèra Sayyid Abdullah nèka? Hah? Ayahnya Kanjeng Nabi Muhammad. Nah, sèra? Abdullah nèka ayahnya Kanjeng Nabi Muhammad. Thuwaibah nèka biyasa abhânto, biyasa membantu di dalamnya Sayyid Abdullah dari dulu memang. Loh, waktu itu, Ketika Sayyidah Aminah nèka ngandung, ngandung Kanjeng Nabi, Abu Lahab nèka aberri' perlombaan. "Siapa di antara kalian semua, para budak-budakku, yang bisa memberi info pertama kali kepada saya, ketika tang ponakan dhâggi' laèr," èngghi panèka Kanjeng Nabi sè dâlem kandunganna Siti Aminah. "Dhâri tang tarètan sè nyama Abdullah, rowa sapa sè pertama kali bisa memberi info kepada saya, kalau ponakan saya lahir, akan saya bebaskan." Ca'èpon Abu Lahab. Lha, Tsuwaibah nèka ta' niyat. Tapi memang dia ini sering bantu di dalamnya Kanjeng Nabi, di dalamnya Sayyidah Aminah, Siti Aminah. Biyasana Tsuwaibah nèka èbhârengngè sareng Ummu Aiman. Ummu Aiman nèka budhâ'ân Sayyid Abdullah, budhâ'ân abana Kanjeng Nabi. Nyamana Barakatul Habasyiyah, julukannya Ummu Aiman. Biyasa aladhin Siti Aminah, yâ, kassa' sè biyasa abhârengngè. Dhâddhi sè biyasa abhârengngè Siti Aminah kassa' budhâ'ân dhibi', èngghi panèka Ummu Aiman sareng Tsuwaibah, budhâ'ân èparra, budhâ'ân Abu Lahab. Lah, waktu itu, para hadirin, subhanallah, Sayyidah Aminah ngalaèrraghi. Ketika Sayyidah Aminah nèka, Siti Aminah nèka ngalaèrraghi, Tsuwaibah nèka teppa' la ngatèla' Siti Aminah kassa' ngalaèrraghi, langsung buru, para hadirin. Alaporana ka ebbossa. Sèra ebbossa nyamana? Sèra nyamana? Abu Lahab. Abu Lahab nèka, para hadirin, perlu diketahui. Abu Lahab itu orang yang sangat wibawa. Ta' bângal orèng nyellok nyamana kambi rèng cerrèng lo, ta' bângal. "Eh, Abu Lahab, Abu Lahab," ta' bângal. Sadurung Abu Lahab ngèdhing mon bâdâ orèng nèka nyellok nyamana Abu Lahab rèng-cerrèngan, la ètokolèn kaadâ' bi' ana' buwâna Abu Lahab. Lo nèka, subhanallah, para hadirin, sè nyellok nèka budak. Binè' budak polè. Suwaibah rowa buru, para hadirin, dâri dâlemma Kanjeng Nabi, dâri dâlemma Siti Aminah, buru entar ka bungkona Abu Lahab kambi rèng-cerrèngan. "Abu Lahab, Abu Lahab, Abu Lahab." Abu Lahab sè ngèdhing nèka naè' dârâ, para hadirin, orèng sampèyan. Pegghel, pegghel sapa bângal lok-cellokan. Èdhing-kèdhingngaghi sè nyellok nèka binè' ternyata. Sowarana sowarana rèng binè'. Kalowar Abu Lahab nèka manjheng è adâ'na labâng, ambi' nyambi peddhâng. "Abu Lahab, Abu Lahab!" Sangkèng pegghella, "Loh, sè nyellok ternyata rèng binè'. Budak polè." Oh, pegghel sara Abu Lahab nèka la siap, para hadirin. Èbukka'a la. Satèya ngoca' budak, "Kalau sekarang saya sudah menjadi orang yang merdeka, ta' osa cem-macem sampèyan, ta' osa ro-nyoro polè." Bu, tamba pegghel Abu Lahab. Budak la ngalama' wa-mattowa ngoca', "Kurang ajar kamu. Bebaskan saya sekarang." "Kenapa?" "Ponakanmu sudah lahir dari Aminah." "Hah?" Abu Lahab nèka ngejjhit, "Apa, apa, apa, ta' ngèdhing?" "Ponakanna sampèyan ampon laèr samangkèn. Lakè' ponakanna sampèyan sè laèr. Pottrana Abdullah, pottrana Aminah sampon laèr lakè'." Sangkèng sennengnga Abu Lahab, para hadirin. Ngèdhing berita ponakanna èlaèrraghi, langsung, "Suwaibah, mulai sekarang kamu bebas." Sè ghellâ' ngamoka Abu Lahab, la siap neggu' peddhâng ro ta' dhâddhi, para hadirin. Èbebasaghi. Sè nyama budak ro èbebasaghi. Lo nèka, para hadirin, èsebbhuttaghi, para hadirin, gara-gara Abu Lahab nèka pernah senneng sakalèyan. Senneng satu kali ketika Muhammad dilahirkan, gara-gara itu dia dikasih hadiah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sabbhân Sennèn èbebasaghi dâri apoy naraka sè palèng panas, èngghi panèka naraka Jahim, bân èberri' ngènom dâri sowarghâ. Paham ta' paham? Gara-gara itu dibebaskan dia oleh Allah, bân arè Sennèn. Padahal, ayo, kaulâ èajhâk mèkkèr bi' sampèyan. Padahal, para hadirin, Abu Lahab waktu itu sennengnya itu ketika mendengar kabar lahir, lahèrra pasèra? Lahèrra pasèra? Bânnè Kanjeng Nabi, Muhammad bayi masih belum diangkat jadi nabi. Dia itu senang mendengar info dilahirkannya ponakan, yang mana nanti ketika besar ternyata jadi nabi. Abu Lahab ndak tahu kalau dia jadi nabi. Kèng polana orèng rèya bhâkal dhâddhi nabbhi, ollè manfaat Abu Lahab dâri kassa'. Buktinya ketika sudah besar, ketika Muhammad sudah besar, ketika la Muhammad rajâ, dhâddhi nabbhi, Abu Lahab dhâddhi mosona bhunten? Ghellâ' kassa' aberri' jebbhâghân èngghi napa èngghi? Abu Lahab nèka amoso, tapè para hadirin, gara-gara senneng ka sèttong bayi sè nyama ponakan, bânnè nyama nabi. Kalau dia itu, "Oh, ini cikal bakal jadi nabi, akhirnya saya senang," wajar, wajib dia dapat barokah. Rèya polana ponakan, ternyata teppa' la rajâ dhâggi' dhâddhi nabbhi ternyata. Gara-gara polana senneng sakalèyan ka bayi, sè dimma bayi rowa cikal bakal dhâddhi saorèng nabbhi sè palèng èsayang sareng Allah, èsapora bi' Allah sabbhân samènggu sakalè, ollè barokana Muhammad sè ghi' bayi. Ndak iman dia, ndak percaya. Ketika besar ternyata jadi moso. Moso sè palèng amoso sampè' èjebbhâk èpatè'èna. Binèna Abu Lahab nèka pernah suatu ketika sakèng bâji'ân ka Kanjeng Nabi, ngoca' ka sè lakè', "Ka', engko' terro matè'èna Muhammad, ro peggel engko', peggel sara." Bhender, ma', akhèr binèna Abu Lahab nèka nyambi bâto sè rajâ. Entar, èambâ' Kanjeng Nabi nèka èentarè, teppa' kassa' Kanjeng Nabi nèka toju' sareng Abu Bakar è pèngghirra Ka'bah, ta' jhâu dâri Ka'bah bâdâ bâto rajâ ju'-toju'. Kanjeng Nabi sareng Abu Bakar nyambi bâto. Èangka' bâto nèka. Sè binè' rowa tanya, "Bakar, Abu Bakar, dimma Muhammad rowa?" Kanjeng Nabi dâri adâ'na ta' katella', para hadirin. Hah? Abu Bakar bingong. "Rèya bâdâ tang pèngghirra," ca'na Abu Bakar. "Ghendheng kakè rè Abu Bakar, dimma bâdâ Muhammad? Arapa kakè ma' nyambi bâto?" "Èpatè'èna bi' engko'," sakèng bâji'ân rowa. Lo, itu Abu Lahab yang ngasih ide, ngala' bâto patè'èn bi' bâto sè rajâ. "Engko' sè jamèn dhâggi', mon bâdâ orèng sè ngamok, engko' sè natta'a dhâggi' meddhângnga, mon bâdâ orèng sè matè'èna kakè." Sakèng bâji'ân Kanjeng Nabi, tapi dia itu dapat hadiah, para hadirin, seminggu sakalè. Polana pernah senneng lambâ' teppa' Kanjeng Nabi laèr. Teppa' Muhammad kènè' ghi' ta' dhâddhi nabbhi, ghi' ta' dhâddhi rasul. Pernah senneng sakalèyan, èberri' hadiah bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lho, ya apa, para hadirin, mon bâdâ orèng samangkèn andi' iman ka Kanjeng Nabi? Orèng iman ka Kanjeng Nabi termasuk ommatta. Bâdâ ommat iman, sabbhân molodhân, "Ya Nabi, salam." Malem Jum'at, "Ya Rabbi, sholli." Molodhân bhân malem Jum'at maca diba', maca burda, bulân Molod salameddhân ngormat Kanjeng Nabi. Pas orèng rowa matè dâlem kabâdâ'ân syahadat, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah," termasuk ommatta Kanjeng Nabi, pas andi' rasa senneng ka Kanjeng Nabi, dâ' remma matèna orèng mon sènga' macem kassa', para hadirin. Lha, mandhâr moghâ toju'na sampèyan malem mangkèn termasuk salah satu bukti kita itu senang memperingati ceritanya Kanjeng Nabi, Isra Mi'rajna Kanjeng Nabi. Mandhâr moghâ èpadâpa' ka Kanjeng Nabi pas èparèngè barokah kaulâ panjhennengngan sadhâjâ. Amin, Allahumma. Nèka ghun karo senneng, para hadirin. Orèng sè kafir, enga' Abu Lahab sè jahat, ollè barokah, ghi' ollè manfaat teppa' matèna. Napa polè ommatta, napa polè ommatta sè senneng, sè ta' pernah kaloppaèn sholawat, sè iman, matè dâlem kabâdâ'ân nyambi Muhammad Rasulullah. Nèka ghun karo senneng. Sè lebbi agung polè, dâ' remma orèng rowa mon noro'è lampana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Abu Lahab sè senneng bhâi ollè nga' kassa', napa polè bâdâ ommat senneng norot ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayo, molaè taon samangkèn, niyatè, ca'èpon kèyaè ghellâ', mon sampèyan bhâjâng asar la ta' bisa, bhâjâng ini ta' bisa, palèng jhâ' bhâjâng sè laèn pateppa'. Nga' nèka, para hadirin, sampèyan bhân taon, taon samangkèn, taon bâri', taon bâri', taon bâri' polè, Isra Mi'raj, molotan, Isra Mi'raj, molotan, napa polè peringatan-peringatan sè kaitanna bi' Kanjeng Nabi? Enga' ghi, pertama ghulâ ngoca', sesuatu yang ada kaitannya sama Kanjeng Nabi, agung è adâ'na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sènga'. Sampè' orèng sè jahat ngaghellâ' ghi' ollè barokah, napa polè orèng sè iman. Binèna Abu Lahab ghâgghâr ka jhurung ta' pa-rapa. Polana apa? Ènyama somor rè aslina ètèddhâ'â Kanjeng Nabi. Somor rowa la senneng, para hadirin, dhuri rowa la senneng. Polana arapa? Dhâggi' sè ghâgghâr Kanjeng Nabi. Ternyata bânnè Kanjeng Nabi sè ghâgghâr, pagghun lemmes dhuri rowa, para hadirin. Mon Kanjeng Nabi sè ghâgghâr ta' kèra loka. Èghâbây lemmes bi' Allah. Ternyata rèng laèn sè ghâgghâr, iyâ ta' loka jhughân. Arapa? Polana la dhuri la èpalemmes kadâ' kaangghuy Kanjeng Nabi. Orèng laèn sè kafir ghâgghâr ta' loka jhughân, para hadirin. Polana bâdâ kaètan bi' Kanjeng Nabi. Taon kemarin sampèyan Isra Mi'raj napa bhunten? Taon bâri', kaulâ tanya'a. Isra Mi'raj. Nga' nèka, para hadirin. Ayo, kalau sampèyan diajak untuk memperbaik sholat, mungkin kita berat sholat kita. Nga' nèka. Jhâjhâl sampèyan, jhâjhâl. Bhâjâng nèka bâdâ bârâmpa bâkto? Bâdâ bârâmpa bâkto? Zuhur jam bârâmpa? La, ta' temmo jam. Zuhur jam bârâmpa? Jam bârâmpa? Jam 12 apa jam 2? Asar jam bârâmpa? 3. Maghrib jam bârâmpa? Jam 6. Isya jam bârâmpa? 7 tamba 8. Sobbhu jam bârâmpa? Jam 4. Jam 4 apa jam 7? Jam 4 apa jam 7? Satengnga 7. Allahumma shalli ala Muhammad. Nga' nèka. Kan ghulâ ghellâ' ngoca', sesuatu sè bâdâ kaètanna bi' Kanjeng Nabi nèka sè nga' la tè-atè, molja la, mandhi. Kaulâ atanya'a ka sampèyan. Sampèyan nèka lèma bâkto nèka ngalakonè bhâjângan, ghi? Apa, Isya pa' raka'at, Zuhur pa' raka'at, Asar pa' raka'at, Sobbhu du raka'at, Maghrib tello raka'at. Saya mau tanya, dalam lima waktu ini yang sampean khusyuk sholat yang mana? Sobbhu. Sè sampè' nangès nga' nèka. Odi'na sampèyan la bârâmpa taon odi' nèka? Angghep la 30, 40 taon. Ta' pernah nangès sakalè teppa' bhâjâng. Oh, nangès, Bib, kaulâ pernah, Bib, bhâjâng nangès. Iyâ, teppa' bânnya' otang, ah. Bânnya' otang, saborosak, ya Allah, ya Allah, dah. Malaèkat rè ta' budhu, wah, wah. Sallallahu Muhammad. Ta' langkong, ghi ta' langkong. Anggheplah, bhâjâng kaulâ panjhennengngan, sholat saya dan sampeyan ini sama. Mon ta' malarat, mon ta' terdesak, mon ta' terhimpit, ta' ongghuwân ngadhep ka Pangèran. Ghi napa èngghi? Mon sampèyan nèka lèma bâkto khusyuk kabbhi, soghi sampèyan para hadirin. Tadâ' sè songko'an celleng mèdheng rè tadâ'. Sè mowa, cèpon kèyaè, ghellâ' cèpon kèyaè, ghi kaulâ ro'-noro'. Sè mowa-mowa mellas rè tadâ'. Mowa-mowa bânnya' otang rè tadâ'. Lèma bâkto mon khusyuk sampèyan. Enggak seperti ini. Ayo mulai tahun sekarang. Jhâ' nya'-bânnya', para hadirin. Sholat sè palèng ghâmpang, bâkto napa, cèpon sampèyan? Menurut sampèyan? Sobbhu apa asar apa dhuhur apa maghrib apa isya? Maghrib, ghi? Mon dhuhur arapa mon dhuhur? Alako, Bib, kè' tengnga, Bib, marè dâri Sabâ, dâri Teggal, ghi' jur-ngonjuran, Bib. Oke, oke, ndak apa-apa, ndak apa-apa, ndak apa-apa. Berarti dhuhur bânnè jam 12 mon sampèyan nganèka ghellâ'. Oh, sapa sè ngoca' jam 12, ro? Sè adzan jam 12, yâ. Sè bhâjâng imam bi' sè tokang adzan. Kadhâng sè adzan sè ngimamè sè pojhiyân yâ sèttong orèngnga. Èpasoro nèka è kanto, insyaallah sobbhu ghellâ' kaulâ bhâjâng, kamma Wonosari, Lombok, Lombok Kulon, masyaallah. Sè bhâjâng nèka sesop. Satu sof, masyaallah. Sè adzan, sè pojhiyân, sesop. Sèttong, duwâ', sèttong, sesop. Lho, sop pertama kan nèka kan, ghi? Sesop, rèng sèttong. Masjid terwaja berarti. Masyaallah, Allahumma shalli ala Muhammad. Ta' onèng è kanto, mon bhâjâng sobbhu bârâmpa sop sè bhâjâng? Sesop jhughân. Alhamdulillah, mon sesop. Sholat asar, malarat. Salat maghrib. Nga' nèka, para hadirin. Bhâjâng rèya bâdâ lèma bâkto. Kaulâ panjhennengngan odi' nèka la 40 taon lebbi, misalkan. Bâdâ sè la 40, bâdâ sè 50, bâdâ sè la para' 60, misalnya. Kala' sèttong bhâi, para hadirin. Maghrib tok, pateppa' maghrib nèka. Misalnya, sè palèng ghâmpang napa menurut sampèyan? Kala' sèttong, sèttong bhâjâng rèya pateppa', niyatèn, engko' taon rèya, molaè taon samangkèn, engko' niyata, sakèng bhungana engko' dâpa' polè ka ulang taonna bhâjâng Isra Mi'raj, satu salat akan saya perbaiki demi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sadurung adzan la ka masjid. Marè bhâjâng ta' molè ngajhi. Nèntè' Isya. Marè Isya, marè bhâjâng molè la. Sèttong bhâi, para hadirin. Pateppa' ngadhep ka Pangèran nèka. Sè pampa' la sakarebbhâ sampèyan. Kita ini hidup 24 jam, masa kita salat maghrib sampai 1 jam? Bâdâ sè bhâjâng maghrib sampè' sajjhâm, bâdâ? Tadâ'. Kadhâng marè salam, salam, "Assalamualaikum, assalamualaikum," la mo-temmo seppè. Sè ngajhi tadâ', sè wiridan tadâ'. Imam atolè rowa tadâ', karè sèttong, karè tokang adzan tok. Dimma sè laèn, bâdâ è bârung. Ngopi, arapa mè' ngopi? Wong ko' mon bâdâ masjid ngantok, dhâggi' toju' i'tikaf. Tatèdung ko' bhâtal, ko' dhâggi' Isya. Dâ' remma ko' terro ta' bhâtal, dâri maghrib sampè' Isya rè wudu' terro èjâgâ. Yâ toju' è masjid, bânnè toju' è bârung, tao? Oh. Satu saja, perbaiki salatnya sampèyan. Demi. Demi apa? Sambung ka Kanjeng Nabi. Engko' terro molja. Engko' terro maodi'â Nabi. Ta' osa nya-bânnya' la, sè sèttong maghrib jâgâ sampè' taon adâ', sampè' taon polè. Mon kowat taon adâ', tamba Isya. Mon kowat sobbhu dan seterusnya. Mon ta' kowat la maghrib jâgâ sampè' matè. Sèttong bhâi. Sesuatu yang ada kaitannya sama Kanjeng Nabi. Orèng jahat bhâi, para hadirin, ollè manfaat. Napa polè sampèyan noro' lampana Kanjeng Nabi, sè ka'dimma bhâjâng nèka hadiah terindah dari Allah untuk Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Sampèyan ngèrghâ'â nga' nèka ka Kanjeng Nabi dijamin. Sèttong bhâi jâgâ, sè laèn nèka bhâkal bhâghus dhibi' bân sampèyan ta' kèra berrâ'. Oh, ta' bisa langsung bhâjâng Isya teppa', ma' ta' bisa, para hadirin. Bâdâ sèttong bâli nèka, para hadirin, ghi, ollè khusyuk bhâjâng lèma bâkto, 50 taon ngalatèna. 50 taon ngalatè buru bhâjâng lèma bâkto nèka khusyuk. Mon sampèyan kan teppa' nèntè' otang tok khusyuk kabbhi bhâjâng, ghi. Ta' osa 50 taon. Ini satu wali ini, para hadirin. 50 taon. Ta' osa nya-bânnya'. Sèttong bhâi jâgâ, maka kesempatan yang lain akan didapat nanti, èberri' bi' Pangèran sampèyan. Karena sèttong keterangan sebuttaghi, orèng nèka mon jâgâ sèttong kabhâghusân, pas istiqomah, akan dibuka oleh Allah gara-gara tadi kebagusan itu, akan dibuka kesempatan dia itu bisa memperbaiki ibadah-ibadah yang lain. Kala' sèttong sè palèng ghâmpang. Bhâjâng maghrib bârâmpa raka'at, bhâjâng maghrib? Tello'. Bânnya' apa ta' bânnya' tello' rèya? Mon terro sè sakonè'an polè bâdâ. Bhâjâng apa? Ghâmpangan kemma berarti, sobbhu bi' maghrib ghâmpangan kemma. Bâ, sakonè'an kemma maghrib bi' Isya nèka. Isya pa'-empa', maghrib tello', sakonè'an kemma. Sakonè'an maghrib, ghi. Lebbi nyaman ngalakonaè, lebbi lekkas, ghi. Bâdâ polè sè sakonè'an, bhâjâng sobbhu. Lekkasan polè. Ghâmpangan kemma maghrib bi' sobbhu berarti? Bâdâ remma. Tong-bitonganna sampèyan rèya. 300 bi' 500.000 bânnya'an kemma? Bânnya'an 500, ghi. Tello' bi' pa'-empa' berrâ'ân kemma bhâjângnga? Bânnya'an pa'-empa'. Pa'-empa' bi' tello' ghâmpangan tello', ghi. Tello' bi' duwâ' ghâmpangan kemma? Duwâ' rèya bhâjâng apa? Sobbhu bi' maghrib ghâmpangan kemma berarti? Ya, sobbhu. Pangèran nèka aberri' bâkto ka sampèyan, bânnè ghendheng Pangèran rèya. Loh, itu pelajaran kenapa Nabi Muhammad itu, Nabi Muhammad nèka lambâ' èberri' 50 bâkto, para hadirin, bâjângaghi sampèyan. Polana nèser ka ommatta, diskon, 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 sampè' karè lèma bâkto. Èssèna lèma ghellâ', pa'-empa', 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 tello', duwâ'. Arapa duwâ' rèya èsabâ' è sobbhu? Polana sobbhu rèya palèng ghâmpang. Ayo, nyala'aghina sampèyan. Sala'aghi. Bârân kemma sobbhu bi' maghrib? Ayo, jawab. Allahumma shalli ala Muhammad. Sobbhu nèka duwâ', tapè rassana padâ bi' sè empa', padâ bi' sè tello', dan yang lain semacamnya itu, para hadirin. Sobbhu nèka duwâ'. Jâgâ sala sèttong, sè laèn, sè lèma' nèka bhâkal ghâmpang kaangghuy sampèyan. Niyatè napa? Noro' lampana Kanjeng Nabi, maodi' lampana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Mon Abu Lahab ghellâ' polana pernah senneng pas ollè nga' kassa', napa polè ommat sè ajâgâ ka ajhârânna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nga' nèka, para hadirin. Paodi' sèttong bhâi. Ulang tahun sekarang jangan sama dengan ulang tahun yang kemarin. Taon bâri' marè Isra Mi'raj, marè Isra Mi'raj, marè bulân Molod. Ayo tamba. Pabâdâ ollèna sampèyan Isra Mi'rajan nèka. Sampèyan asodako, urunan mabâdâ acara nèka, sampèyan toju' nèka, per detik molja, para hadirin. Tapè sè lebbi molja polè napa? Mon sampèyan bâdâ ollèna kalowar dâri ngajhi nèka. Ngèdingngaghi tho' èlmo nèka, ngèdingngaghi tho', kopèngnga sampèyan la ghellâ' ngèdingngaghi èlmo Kanjeng Nabi Muhammad, solat, malaikat, dan lain semacamnya. Itu molja. Arapa? Sombherra dâri Kanjeng Nabi, dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala èlmo nèka. Molja sampèyan ngèdingngaghi tho', napa polè èkalako? Dijamin, sudah dijamin, ajhâk ngalako sunnat. Orèng ngalako sunnatta Kanjeng Nabi nèka la molja, napa polè ngalako lampana Kanjeng Nabi sè ropa fardhu? Napa polè marè mangkèn nèka dâpa' ka bulân Ramadan, mandhâr dâpa' ka Ramadan ghi sadhâjâ ghi. Mandhâr moghâ kaulâ panjhennengngan parèngnga lanjhâng omor bi' Allah, èpadâpa' ka Ramadan, èparèngè kakowadhân bisa apasa, bisa abhâjâng, bisa ngajhi, dan lain semacamnya. Amin, Allahumma amin. Napa polè ngalakonè fardhu, para hadirin? Sudah jelas. Umatnya Kanjeng Nabi ini, para hadirin, seakan-akan ditinggal oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan keadaan apa? Kanjeng Nabi nyèyappaghi labâng-labâng, wasilah-wasilah, amalan-amalan sè ka'dimma tidak ingin Kanjeng Nabi itu membiarkan umatnya ini mati nanti masuk neraka, ta' terro Kanjeng Nabi. Èparèngè amal rèya, èparèngè bhâjâng dan lain semacamnya lengkap. Mangkana paghi' nèka arè kiyamat nèka palèng heran, malaèkat nèka bingong. Bâdâ ommatta Kanjeng Nabi, ma' è buku tolèsanna ta' andi' rahmat sè bisa nyalamettaghi orèng rèya dâri apoy naraka, malaèkat nèka ghâridhu. Acerrèng malaèkat nèka. Sakèng sompekka, sakèng ngejjhit, sakèng kagetnya, sampai disebutkan dalam salah satu keterangan, saompama ngejjhidhâ malaèkat rowa èpakèdingngaghi ka makhluk nèka, makhluk nèka bhâkal ancor kabbhi, ta' osa nantè' kiyamat. Sakèng kagetnya malaèkat, "Loh, kok bisa umatnya Nabi Muhammad matè ta' ollè rahmat sè bisa nyebâbbhâghi orèng rè salamet lebbhu sowarghâ, ma' bisa? Ommat macem apa? Ta' bhâjâng, bhâjâng ta' teppa', pasa ta' teppa', sunnatta Kanjeng Nabi ta' èkalako," dan lain semacamnya. La, mandhâr moghâ molaè malem mangkèn niyatè teppa'aghi sèttong bhâi, para hadirin. Jâgâ sampè' matè pon ta' ponapa. Taon adâ' mon bisa tamba sèttong bâkto polè. Taon adâ' mon bisa tamba polè, tamba polè, ta' osa nya'-bânnya'. Dijamin oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sapana orèng sè orèng ngalako bhâghus, napa polè kalakowan fardhu, akan dibuka oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala jannat. Seluruh pintu surga yang delapan itu akan dibuka oleh Allah, para hadirin. Lebbhuwâ dâri dimma bhâi sampèyan, labâng sè dimma, labâng sè dimma, jannat, surga itu. Sowarghâ nèka, para hadirin, palèng kènè'an kanikmatan sowarghâ nèka. Palèng kènè'an, palèng jhubâ'ân bidadari. Palèng jhubâ'ân bidadari. Nèka saompama èsabâ' ka dhunnya, palèng jhubâ'ân bidadari rowa, dhunnya rè bhâkal ro'om sadhâjâna. Cahayanya matahari itu akan kalah sama kecantikan sinar wajahnya bidadari ghellâ', para hadirin. Mon orèng lebbhu sowarghâ, palèng jhubâ'ân bidadari rèya. Palèng konè'an orèng, paling sedikitnya orang yang masuk surga itu dhâggi' bhâkal ollè bidadari 70, para hadirin. 70 sampèyan. Bu, ta' osa cemburu, Bu. Tadâ' rèng jhubâ' bidadari rè, Bu. 70 bidadari, para hadirin. Palèng raddhinna bidadari è sowarghâ dhâggi' binèna sampèyan nèka masing-masing nèka. Istrinya sampèyan itu adalah bidadari yang paling cantik nanti di surga. Dhâddhi ta' osa sossa, sampèyan mon andi' binè ro'-kèro', ghighina bhullong, ta' osa sossa. Raddhin nèka dhâggi' para hadirin. Ta' osa kobâtèr, ta' osa pèkkèran abinè polè sampèyan, ta' osa la, Din. Sabbhârâ, nè'matè nèka, mon matè raddhin binèna sampèyan. Mon sè binè' kaadâ' matè, binè polè ta' pa-apa, para hadirin. Mon sampèyan andi' binè sèttong, bi' andi' bidadari palèng cantik, napa polè andi' duwâ', ènggi napa ènggi? Bângal sampèyan binè polè, bângal. Bângal, Pa'? Adâ' sè jâwâb, Bu'? Oh, salah Muhammad. Èberri'na amalan pola, embu' rowa malè ghellem, malè ridho, malè nyarèyaghi embu' rowa, èberri'na amalan. Ghellem apa ta' ghellem sampèyan? Bu', èparèngna apa bhunten, Bu'? Oh, bhunten, yâ. Yâ, mon sampèyan raddhin, bân arè apaès, ta' pa-apa, Bu', nglarang, Bu'. Mon ro'-kèro', lo'-cèlo', yâ nèser, Bu'. Allahumma Muhammad. Niyatè noro'è lampana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Paham napa ta' paham? Paham? Terakhir. Ba-tamba, bonus. Bân sampèyan nèka mon terro dhâddhi orèng sè molja, pastè, pastè nèka para hadirin. Jhâ' ommat nèka pastè ècatet ommatta Kanjeng Nabi. Tapè orèng sè andi' sambhungan sè kowat, sè pastè ollè syafa'at dâ'-adâ'. Yang akan mendapatkan pertama kali syafaatnya Kanjeng Nabi adalah orang yang punya sambungan terkuat dengan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa caranya supaya sampean tuh punya sambungan yang kuat dengan Kanjeng Nabi? Apa caranya? Ada yang tahu? Carana sèttong. Carana sèttong, para hadirin. Paodi' sunnata Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi, paodi' napa? Sunnahnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Paodi'. Karena napa? Lho, nèka bâdâ kaitanna sareng bhâjâng, para hadirin. Kalau sampean tuh menghidupkan satu sunnahnya Kanjeng Nabi, gara-gara sunnah kassa' sampean bisa jâgâ fardu-fardu sè la èwâjibaghi bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Man tahawana 'alal fara'id," èsebbhuttaghi dâlem hadis nèka. Mon bâdâ orèng nèka, bânnè, "Man tahawana 'alas sunan." Kalau ada orang ini aghâmpangaghi ka sunnat-sunnatta Kanjeng Nabi, maka orèng rowa apa? Bhâkal èparèngè musibah bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, ta' kèra parhatèn ka fardu-farduna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kunci palèng bhâghus, mon sampèyan bhâjângnga terro teppa', paodi' sèttong sunnatta Kanjeng Nabi èodi'in sampèyan di dalam hidup kita. Sèttong bhâi. Saya mau tanya sama sampean. Sunnatta Kanjeng Nabi sè palèng ghâmpang yang sampean ketahui apa? Apa, Pak, Bu? Ada sè tahu? Sunnahnya Kanjeng Nabi yang paling gampang yang sampean ketahui apa, Pak, Bu? Jawab, apa, Pak? Bapak kadâ', apa, Pak? Ada sè tahu? Ya Allah. Bu, sè palèng ghâmpang sunnatta Kanjeng Nabi apa, Bu? Jawab sakarep la, sateppa'an. Abbo. Allahumma shalli ala Muhammad. Tadâ' sè tao. He, jomblo, jomblo. Halo, jomblo. Belakang masjid. Sunnahnya Kanjeng Nabi yang paling gampang apa? Siwak. Nyambi siwak. Nyambi siwak apa nyambi Gudang Garam? Ajhâk mellèyan siwak. Mon mellèyan siwak mèskèn sampèyan. Siwak nèka règhâna 10.000. Bisa èangghuy sataon. Mellè sakalèyan sampèyan langsung mèskèn sampèyan sataon nèka. Ghi' modhâ'ân Gudang Garam. Bârâmpa Gudang Garam palèng modhâ règhâna? Bârâmpa? 12. Bârâmpa? 12.000. 18.000. Sampè' sataon tadâ'ân? Oh, berarti soghi sampèyan nèka bhender. Saarè bârâmpa? Sapak rowa, sakothak rowa bârâmpa arè? Saarè, Bu, sampèyan bherri' bâlânjhâ bârâmpa saarè, Bu? Bherri' bâlânjhâ bârâmpa, Bu? Jhâ' nyala'aghi, mon binèna sampèyan jhubâ', jhâ' nyala'aghi. Paraddhin, Lè', ngangghuy beddhâ', Lè'. Sè binè' soro adhândhân, soro ngangghuy cella', soro ngangghuy beddhâ', 10.000 saarè. Ghi' larangnga siwakka ghighina sampèyan rowa. Bu', mon bâdâ bapa' mènta raddhin, Bu', torotè, Bu'. La ngangghuy teppong, Bu', ghâbây beddhâ', Bu'. Ngangghuy lècèng ghâbây cella', Bu', ta' parapa la, Bu', sombor la so' dhuli taghi ka bibir ghâbây bengngès. Ngatèla' binè nga' jhârângkong tadâ' bhidhâna. Jangan siwak, berat siwak ini. Sè pastè sampèyan nèka ghâmpang ngalakonè, para hadirin. Wala, bherri'na conto. Jawab, ghi. Saya sering terangkan di mana-mana ini. Sampèyan semua ini ngakan nasè' napa bhunten? Jawab. Sè ta' jawab mandhâr ngakan bâto lagghu'. Ngakan nasè' apa enjâ'? Bâdâ sè ta' ngakan nasè'? Bâdâ sè ngakan kaju? Sè ngakan rebbhâ pola? Ngakan embi'? Semuanya makan nasi kan ya? Saya mau tanya, ada berapa sunnah yang harus dikerjakan ketika orang mau makan nasi? Bherri'na jawaban. Bellu', 10, 12, semua jawaban salah. Mèlè kemma sampèyan? Jawaban pertama, delapan sunnahnya yang harus dikerjakan bagi orang yang mau makan. Delapan sunnah. Jawaban kedua, 10. Jawaban ketiga, 12. Jawaban keempat, semua jawaban salah. Milih mana sampèyan? Bherri'na hadiah 50.000 bi' engko' mon teppa', ayo. Mon ta' teppa', majâr la ka engko' la. Tengngerna orèng, ayo, berapa? Ngacong, ngacong, jhâ' jawab kabbhi, ngacong, terro tao, dhâddhi malè temmo dhâggi' mon ta' teppa'. Ayo, ngacong. Berapa? Banyak. Tadâ' jawaban banyak engko'. Bibik bâdâ. Ayo, bitong, bitong. Pertama sunnah yang harus dikerjakan orang itu mau makan apa, Pak? Bu, napa, Bu? Bismillah. Salah. Cuci tangan. Becco, iyâ apa enjâ'? Lho, rèya sunnah, para hadirin. Bâdâ sèttong auliya, auliya nèka mèmpè Kanjeng Nabi, katemmo Kanjeng Nabi. Mènta syafaat bi' Kanjeng Nabi, pas èjâwâb bi' Kanjeng Nabi, "Ta' osa ghâbâtèr. Orèng nga' kakè rèya la pastè ollè tang syafaat." Èjâwâb bi' Kanjeng Nabi. Pas atanya, "Ya Rasulullah, amalan mana yang menyebabkan saya ini termasuk orang yang pasti mendapatkan syafaatmu? Amalan sè kemma, ya Rasulullah?" Èjâwâb bi' Kanjeng Nabi, kakè enga', "Minal yaumil ladzi ahyaita sunnati qad syaffa'tu lak." Semenjak kamu menghidupkan satu sunnahku, semenjak detik itu kamu sudah wajib mendapatkan syafaatku. Semenjak sampèyan maodi' sunnatta Kanjeng Nabi, sampèyan ècatet orèng sè wajib ollè syafaat. Mon orèng la ècatet wajib ollè syafaat Nabi, wafat pastè husnul khotimah. Becco rowa sunnah, para hadirin. Èngghi napa èngghi? Ghâmpang apa ta' ghâmpang? Ghâmpang apa ta' ghâmpang? Orang Ranyèng, ghâmpang apa ta' ghâmpang? Orang Ranyèng, ghâmpang apa ta' ghâmpang? Bisa apa ta' bisa? Becco sadurung ngakan, jhâ' langsung bismillah, bismillah. Engko' tao mon kakè rè lapar, tao engko'. La ghellâ' ngajhi. Kakan berkat neng-neng ta' pa-apa. Jhâ' nantè' molè. Ta' osa pèkkèrè embu' sè ro'-kèro' la kakan, yâ la. Kemma berkat tadâ' barokah, lapar ghellâ' pangajiân abit ngarèya. Cuci tangan, ghi, sèttong, ghi. Setelah cuci tangan apa? Hah? Doa. Apa doanya? Bismillah, kadhu ghellâ' bismillah, satèya kaloppaèn ka bismillahna. Adhu, ketara mon lapar. Keburu sè ngompa'. Allahumma Iyâ, la mon ta' afal bismillah tok langsung ompa' la ta' apa-apa. Baca doa. Yang nomor dua, baca doa. Setelah baca doa, apa sunnahnya? Bânnè ngompa'. Apa sunnahnya setelah baca doa? Ayo, apa? Tiga jari, wènter, wah. Kanjeng Nabi nèka mon adhâ'âr, para hadirin, pakai tiga jari. Ini sunnah. Amal yang remeh, sampèyan akan masuk surga. Tiga jari. Adhu, Bib, ta' ghârossa, Bib. Biyasa ngompa' nga' nèka, Bib, tiga jari, abu. Marè macol, Bib, lapar, Bib. Apa polè è masjid malem Jum'at bâdâ tompeng biyasana ghi. Bâdâ tompeng, sampèyan ngakan tiga jari, tatangghâ la bhullong, ghi ta' ollè pa-apa sampèyan. Allahumma shalli ala Muhammad. Iyâ, nga' nèka, para hadirin, bâdâ sèttong kaidah ini saya sering sebutkan ini. Ini gampang, tapi bisa membuat kita ini untung. Bâdâ sèttong kaidah, sampèyan rowa mon ta' bisa ngalakonè ibadah secara sempurna, jangan dibuang semua. Sampèyan ndak bisa menghatamkan satu hataman dalam Al-Quran, baca sejuz ta' apa-apa. Ta' kowat, Bib. Salembâr. Anu, Bib, bhâjâng duhana du raka'at bhâi la, Bib. Ta' kowat, apa? Ta' kowat, Bib. Palèng afdhal bhâjâng duha rè duwâ' salam. Ta' kowat, Bib, abit ghâllu. Sèttong salam. Ndak bisa ngerjakan secara sempurna, jangan dibuang semua. Ta' bisa dâri adâ' ngakan sampè' ngarè ngangghuy sunnatta Kanjeng Nabi tiga jari saompa'an. Saompa', nyebbit-nyebbit, nyuwil tempenya tok wis ndak apa-apa. Pakai sunnahnya Kanjeng Nabi, èompa' marè nèka la sakareppa sampèyan. Bisa apa enjâ' saompa'an, tello ompa'an bhâi ngangghuy sunnah Nabi? Bisa apa enjâ' sampèyan? Ghâmpang apa enjâ'? Marè jiyâ la sakareppa sampèyan, la èompa' bi' lam-talam, èkakan bi' rèng-pèrèng, sakarep. Orang yang mengerjakan dalam amal yang diawali dengan sunnahnya Kanjeng Nabi sampai akhir catet sunnat, para hadirin. Ngala' kerupuk entok, marè jiyâ la bismillah, la balapan la èrako', lima jari, 10 jari sakareppa sampèyan. Ngangghuy sendok, ngangghuy sekrop la sakareppa sampèyan. Di awalnya tok, satu ompa'an, dua ompa'an ngangghuy sunnatta Kanjeng Nabi. Bisa apa ta' bisa? Ghâmpang apa ta' ghâmpang? Siap apa ta' siap? Korang ranyèng, siap apa ta' siap? Sènga', ya Allah, mandhâr barokana Isra Mi'raj nèka, ya Allah. Sè ngoca' siap, pas ta' ngalako lagghu' patemmo jhângghem, ya Allah. Sè ngoca' siap, pas lagghu' ta' èlakonè sunnatta Kanjeng Nabi, mandhâr temmo jhângghem. Oh, intina la ta' osa jhângghem, sakè' ghighi pèttong mènggu. Oguh. Sènga' la. Oh, ko' lagghu' mon bâdâ sè sakè' ghighi, ta' osa pon-telponon. Beb, mènta sapora, ta' panitia. Saya ingatkan, kalau ada yang temmo jhângghem, lagghu' sampèyan temmo orèng salèpan jhângghem, temmo sakè' ghighi, ngangghuy koyo, ta' osa nelpon, "Habib, mènta sapora," ta' osa mènta sapora, dina. Mon sampè' nelpon, du'aaghin sakalè, mandhâr ancor kabbhi ghighina sakalè la. San-mèsan. Ghâmpang, para hadirin. Saompa'an ngala' kerupuk entok, ngala' tempena tok, marè nèka la ompa' lima jari. Nabi pernah makan pakai lima jari, pernah. Pernah. Tapi 99% hidupnya Nabi makan pakai tiga jari. Ngakan korma, Beb, ngakan napa bhâi jiyâ la. Jhâman lambâ' bâdâna korma, jhâman samangkèn kakanan sampèyan napa? Tidak perlu alasan ini itu, sunnahnya Kanjeng Nabi. Saompa'an, dua ompa'an marè nèka la balapan la sakareppa sampèyan. Paham, ghi? Nah, ghâmpang nèka. Lestarèna ngakan ngangghuy tiga jari, apa sunnahnya Kanjeng Nabi? Lestarèna ngakan, marè rè la. Marè cuci tangan, baca doa, makan pakai tiga jari. Selesai makan, apa yang dikerjakan oleh Kanjeng Nabi? Hah? Nyopcop jari. Jari rowa ècopcop, Kanjeng, para hadirin, sareng Kanjeng Nabi. Èjilât. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yulahisu asabi'ahu. Dalam satu riwayat yang lain, Nabi rowa teppa' abersè'èn jhârina rè, lastarèn dhâ'âr, sampè' mèra, jhâri-jhârina sampè' mèra. Sakèng ècopcop, sakèng bersèna, para hadirin. Nèka sunnah. Sahabat nèka suatu ketika sampè' Nabi nèka pernah, hadirin, serrèng lastarèn dhâ'âr kassa' pèrèngnga èjhilât bi' Kanjeng Nabi. Bânnè èjhilât nga' nèka tapè bânnè. Bânnè pèrèngnga pas èjhilât nga' nèka bânnè. Mon èjhilât ngaju, mon èonjhâng orèng, ta' kèra èonjhâng polè sampèyan. Oh, tako' nolar corona. Èjhilât nga' nèka lho, carana nyilât pèrèng rowa. Tanangnga èbersè'aghi ka pèrèngnga. Èbersè'èn. Èjhilât. Bâdâ butèr èpèlè bi' Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nèka mon mèlè butèr, pas makan, bukan setelahnya. Ngakan bâdâ sè ghâgghâr, èkala', èompa'. Bânnè lastarèna. Sahabat sampè' bingong, "Ya Rasulullah, aponapa sampè' nga' kassa' sampèyan, Rasulullah? Sampè' èjhilât." Èjâwâb bi' Kanjeng Nabi, "Li'anni la adri "Fi ayyi ta'amil barakah?" Karena saya ndak tahu. È butir sè kemma sè bâdâ barokah, engko' ta' tao. Jadi saya demi mendapatkan barokah itu saya bersihkan semuanya, ca'èpon Kanjeng Nabi. Padahal para hadirin, sombher barokah nèka pasèra? Nabi jhâ' ngajhâr rowa malè ollè barokah, tako' sè butir terakhir, tako' sè rèya, tako' sè rèya sè bâdâ barokana, tako' èlang. Padahal kaulâ tanya ka sampèyan, sombher barokah nèka sèra? Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu pelajaran bagi umatnya. Jangan diremehkan satu nikmat Allah. Kalau sampean syukuri dengan dibersihkan tadi, akan dihisab, itu akan menjadi amal tambahan bagi sampean. Napa polè sampean onèng kalabân penuh kesadaran mengikuti sunnahnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Èjilât sampè', para hadirin, ghi. Sampè' suatu ketika Kanjeng Nabi itu ketika bersama para sahabat, apa? Astana Kanjeng Nabi, tangannya itu dijilatkan ke Abu Bakar atau siapa gitu, èjilataghi. Barokah. Terus sama Kanjeng Nabi itu tangannya sahabat itu èkala' èjilat, para hadirin. Itu. Nah, dari sini ulama ada yang menerangkan, ini amalan sunnah. Kalau bisa sampean setahun, seumur hidup sekali, jangan sampai tidak pernah mengerjakan sunnah-sunnah yang gampang itu. Jadi sunnah, para hadirin, di antara salah satu sunnah selesai makan, mon bisa sampean seumur hidup sekali saja kerjakan, tanangnga sampean rowa marè dhâ'âr cop-copaghi ka kancana. Bocah ghellâ' ra. Ambu kadhi' kèdingngaghi. Lha sunnat, para hadirin. Itu Nabi tadi tangannya ècop-copaghi ka kancana, pas tanang ka kancana ècop-cop bi' Kanjeng Nabi, para hadirin. Seumur hidup sekali ndak apa-apa. Ya jhâ' lem-dâlem. Ya pangartèyan nèkè udah melon ghellâ' ya. Virus. Jhâ' lem-dâlem, pokok ollè sunnah, cop-cop. Ngene kettok la ollè sunnah, ghi. Saking sunnahnya, saking sunnahnya, saking sunnahnya. Saompama sampèyan nèka apa, jijik, mrèngès ècop-copaghina ka rèng laèn, demi mendapatkan sunnah tanang rè ècop-cop rèng laèn, soro cop-copaghi ka binèna. Kan binè ro rèng laèn. Mon binè, insyaallah ta' mrèngès sampèyan. Karena èangghep rèng laèn, cop-copaghi ka binèna, ya dhâggi' tanangnga sampèyan cop-copaghi jhughân ka sè binè'. Kèng amèt, ya amèt, ya amèt. Ya mon la wa-towa jhâ' lem-dâlem, para hadirin. Tako' pas ètajâ' ghighina noro' rè. Masya Allah, Muhammad. Mon sè ta' andi' binè, ya salana dhibi' ta' abinè. Jomblo-jomblo rè cop-copaghi ka kancana. Mon ta' nemmo kanca la ghântèyan bi' embi', nyalè embi' ra. Cop-copaghi ka colo'na embi' ra otabâ sapè. Amèt ghi, nga' kassa'. Sampai seperti itu, ulama fuqaha itu menerangkan sampai cop-copaghi ka binè mon sampèyan mrèngès. Sunnah itu, seumur hidup sekali. Lakonè nèkè, mon mrèngès sampèyan mrèngès, ana'na dhibi' soro nyop-cop. Na'-kana' sè ghi' kènè', "Ayo, ayo, bukka' jolon, cop-cop, Cong." Nèkè tanang ana'na cop-cop. Itu para hadirin. Setelah itu apa? Doa selesai. Setelah itu, setelah doa, cuci tangan, doa tiga jari, tanang cop-cop, terakhir, napa? Ajhâ' èkosot kaadâ'. Tangan itu sebelum dikosot itu Nabi biasanya cop-cop dulu baru dikosot sama tisu. Itu sunnahnya, satu paket itu. Nyop-cop tanang, pas èkosot ambi' tisu atau lap. Terakhir apa? Terakhir ini ada dua. Cuci tangan. Setelah cuci tangan, baca doa. Hafal doana sampèyan. Ayo, ayo, reng-bhâreng. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin. Ghilâ kabbhi. Nah, tapi la wis marè kalesso la. Ilaihin nusyur, jâ, jâ, doa jâgâ tèdung. Allahumma shalli ala Muhammad. Ini di live ta apa di syuting ini? Syuting. Bânnè live ya. Aman, aman. Alhamdulillahilladzi at'amana wa saqana wa ja'alana muslimin, ahyana, ahyana jâ jâgâ tèdung. Berarti la ghellâ' sampèyan rè tèdung berarti ya. Aduh, wal angèl, angèl. Mandhâr moghâ barokah, ghi. Mandhâr moghâ. Lakonèn, para hadirin, sè ghâmpang. Sè kemma sè bisa, lakonèn sampèyan. Doa-doa tadi, sè karep la marè ngakan, doa jâgâ tèdung la ta' apa-apa. Pokok bâdâ alhamdulillahna è adâ'. Alhamdulillah, keluar dari WC la sakarep sampèyan. Alhamdulillahilladzi, ghufranaka, alhamdulillahilladzi adzhaba annal adza wa afani, sakarep. Sakarep poko'na, poko' bâdâ alhamdulillah, nah, marè ngakan. Mon ta' bisa bhâsa Arab, ca'èpon kèyaè ghellâ', tako' sala, duwâna ngarèya contona, paham? Tako' sala, ta' tao, matao jiyâ lebbi sara. Orèng mon ta' tao rè bhâghus, mon tapè ta' tao, matao ya ngarèya. Marè ngakan jâgâ tèdung, jân. Rap ma-Arab. Talala ta' ngajhi, oh, matao. Duh, ka. Rèya contona ca'èpon kèyaè ghellâ' nga' rowa. Mon ta' bisa, dâremma sabisana sampèyan. Alhamdulillah, ya Allah, kennyang, mandhâr barokah, ya Allah, tambahin polè sè lebbi bhâghus, ya Allah. Bâdâ tamba'an. Ada tambahan, ca'èpon Kanjeng Nabi, mon sampèyan èparèngè kakanan umum, kakanan napa bhâi, sunnah ètambâi, "Warzuqna khairon minhu." Marè ngakan berkatan, marè ngakan kakanan napa bhâi sampèyan, sunnah tambâi, "Warzuqna khairon minhu." Ya Allah, rejhekkè'èn ghulâ, ya Allah, tamba'an, rejhekkè'èn ghulâ, berri' patamba'an rejhekkè sè lebbi bhâghus dâri nèka, ya Allah. Nga' kassa'. Mon ngènom susu, ngènom susu, bânnè aèng potè, susu ghi. Mon ngènom susu, disunnahkan ditambahi, "Wa zidna minhu." Tambahi aku, ya Allah, dari minuman seperti ini. Soro tambahin berri' susu polè. Itu, tambahin nga' kassa' tok. Ta' bisa bhâsa Arab, ella bhâsa Indonesia. Ya Allah, alhamdulillah, sakalangkong, ya Allah, barokah, mandhâr barokah, sehat, dhâddhi obhât. Bân berri' rejhekkè polè, ya Allah, sè lebbi bhâghus, ya Allah. Bân tambahin polè sè lebbi bhâghus, ya Allah, nga' kassa'. Alhamdulillah, dan seterusnya, ghi. Siap, ghi, lakonè, ghi. Nèka lè-ollè. Lè-ollè. Mon sataon bânnya' rèng jhângghem dinna', oh, berarti kaloppaè ta' ngalako. Ollè sabulân moro bâdâ rèng jhângghem, berarti kaloppaè ta' èlako. Ollè sabulân bâdâ rèng sakè' ghighi, oh, berarti kaloppaè ta' ngalako ghellâ', ghi. Mandhâr ètarèma bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, ghi. Mandhâr bisa kaulâ panjhennengngan èparèngè kasempadhân sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala maodi' lampana Kanjeng Nabi sè kènè', sè ghâmpang nèka, para hadirin. Bân mandhâr moghâ ètarèma bi' Allah sehingga dhâddhi barokah, dhâddhi sèmpenan, dhâddhi lantaran, penyebab kaulâ panjhennengngan salamet teppa' wafat, salamet ketika hari kiamat. Amin, Allahumma amin. Bân mandhâr moghâ kaulâ panjhennengngan ollè barokahna sadhâjâ nèka èparèngè lanjhâng omor, sehat wal afiat, rejhekkè barokah, rejhekkè lancar, èpadâpa' polè, mandhâr moghâ èpadâpa' ka bulân Rejjeb polè, èpadâpa' ka bulân Sya'ban, èpadâpa' ka bulân Ramadhan, mandhâr moghâ èparèngè, mon saompama la dâpa' bâkto kaulâ panjhennengngan sadhâjâ dâ' la matè, mandhâr moghâ èberri'in wafat husnul khotimah. Amin Allahumma, amin Allahumma amin. Nèka sè bisa bhâdhân kaulâ sampèyaghi, korang lebbina nyo'on sapora, bahasa sè ta' sopan, sala pamator, korang bhâghus, dhân kaulâ nyo'on sapora. Wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa makan. He, lapar berarti. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين والآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين والمرسلين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، تقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان، وأعنا على القيام والصيام، وأبعدنا من الآثام، وارزقنا اتباع بالنبي خير الأنام محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا آمنا به صلى الله عليه وسلم فلم نره، فمتعنا اللهم في الدارين برؤيته، وأمتنا على حبه وجماعته وسنته. اللهم ها نحن دعوناك كما أمرتنا، فاستجب لنا كما وعدتنا، إنك لا تخلف الميعاد يا أرحم الراحمين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Nèka doa sè terakhir nèka, "Innallaha wa malaikatahu" sareng sholawat nèka èsebbhuttaghi, sapana orèng sè è setiap kalakonna èakhèrè kalabân "Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi", bân pas sholawat, "Allahumma sholli wa sallim wa barik alaih", sapa orang yang biasa mengerjakan itu di akhir setiap perbuatannya akan menjadi salah satu sebab orang itu wafat husnul khotimah, bân sèttong barokana mon orèng biasa ngalakonè nèka è akhir majlis, è akhir kegiatan, di akhir perbuatan apapun. Maka di antara salah satu barokahnya, bhâkal èparèng kasempatan bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, orèng rèya mon la dâpa' ka akhir hayatta, bhâkal èdâtengngè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Èdâtengngè Kanjeng Nabi Muhammad, èsaksè'è Kanjeng Nabi, sampèyan wafat akhir hayat èdâtengngè Kanjeng Nabi. Mon orèng biyasa maca, "Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima, Allahumma sholli wa sallim wa barik 'alaihi wa 'ala alihi." Lakonè ghi. Mandhâr moghâ Kanjeng Nabi hadir ka odi' kaulâ panjhennengngan è akhir hayat, sehingga dhâddhi lantaran sabâb kaulâ panjhennengngan salamet. Amin, Allahumma amin. Wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.